Re·anggimin sal somoirango an·ching da·o ong·enggipa sorkarini ning·o aditan bilsirangna re·angaha. Indiba da·alo na·simangni agana gitan mamung dingtanganiko nikena man·kuja. Anga bilsi 5 bilsi 6-na skangba ia Merenggipara songona ia biaponan anga re·baha. Da·alo skango anga mai dakgipa biapko nikangachim. Da·aloba apsan dakgipa rama jal·angko ba namjabatakosa re·bana ga·akaha. Aro niwilwalon mamung namdapani nitodapanirangko nikchongmotja. Kombolrangko sualenga, kombolde MLA on·atoba on·atjaoba, minister on·atoba on·atjaoba, sin·ani gimin nokdangtangtangnade, an·tangtangko ding·ate dongnade, nokni padot donga, nokni ma·giparang donga, iako kam ka·emingna an·chingna jakkalgen. Iade an·ching leader-ni kam ong·ja. Ia indakgipakode an·ching MLA songatjaenga. Indiba jensalo assembly-ona watatenga, na·simangni pal ku·rangko on·na man·gipa, na·simangni neng·nikako niroke, songnokko, songnokna kam ka·banasa. An·chingni dedrangrangni janggi tanganiko nambata gadangona ra·dona, nambata cholrangko dake on·na.